les cloches à Franz Hansel. Tes cloches qui chantaient naguère un chant serein, tu les prendras bientôt pour en fondre le rang, et de nouveaux canons rouleront sur tes graves. L'anneau de l'onyx. Poète, tu l'as dit, tu l'as prédit, prophète. Les cloches qui sonnaient leur gloire et leur fête, les cloches qui mêlaient au flot chantant durant, leurs graves mélopées et leurs ondes sonores, une haine on les prend et l'on se déshonore en fondant leur airain. On la prend, elle aussi, la cloche impériale, le trophée enchâssé dans une cathédrale, plus noble que Pallas protégeant Ilion. La cloche qui par l'eau, par le feu fut bénie, celle que suspendit au dôme la Germanie, après les jours sanglants, pour que son carillon, comme un divin message, apporta sur son aile la promesse aux humains d'une paix éternelle, pour qu'aux nations de bonne volonté, le bronze des canons dont elle fut coulée vint prêcher la concorde et, par son envolée, annoncer le retour de la fraternité. Or, voici qu'on l'arrache à son céleste asile, mais la cloche pieuse, à leur ordre indocile, de tout son poids s'accroche aux pierres d'alentour, tandis qu'on s'apprête, au soir de cette année, à l'abattre, son âme à jamais profanée, s'exhale dans un glas qui fait trembler la tour. Retentissant au ciel comme un appel suprême, sa prière s'achève en un cri d'anathème. Elle dit « Ô Seigneur, j'invoque ton saint nom, brise l'engin qui retiendrait mon âme enclose, et le charme infernal de la métempsychose, qui la ferait rentrer dans l'âme d'un canon. » Une voix. Canon dont le germain a conquis les éclats, mais dont ces bataillons n'ont su capturer l'âme. Au moment où tu vas renaître dans la flamme, j'entends l'appel du glas. Ton airain qui palpite et fond dans la fournaise, où sa métamorphose approche de sa fin, frémit aux seules pensées de son futur destin sur la terre française. Mais béni du Seigneur le miracle opportun, qui t'arrache vivant en prison d'Allemagne, tu vas voir apparaître au fond de tes campagnes les clochers de Verdun. Sous ces murs où saigna le cœur de ta patrie, dans ces champs dont l'un garde encore des lambeaux, je te ramènerai, non loin de tes drapeaux, avec ta batterie. Et parmi tes servants, qu'ils soient ou non beaucoup, je sèmerai l'effroi, te jurant bien de mettre le trouble dans leurs tirs et dans leurs télémètres, pour qu'ils manquent leur coup. Surgissant ma voix, s'élançant mon geste, des légions d'élite alors te cerneront, que tu reconnaîtras au son de leurs clairons, et qui feront le reste. Enfin, luiront pour toi, rapatriés, les jours où, traîné triomphant par des soldats de France, tu seras salué d'un chant de délivrance, du haut des vieilles tours. Rome t'aurait offert en hommage à Bellone. Ici, pour honorer l'exil où tu vécus, on t'enverra garder les canons des vaincus au pied de la colonne.